berakhirnya kegiatan kita, ba kembali kita berdoa. Tono gebededa. Ma'andrö sibai saohagölö khöu Yehowa Lowalangima, wa'ebua dödöu ba fa'omasiu khöma, no tola matema howuhowu si otarai daroma limö, nifa'ema genoniu khöma. Ya tobali howuhowu ia ba wa'aurima dozi ndra'aga zamösana, irege hehao ni'amoni'ö, zamasumasugi ya'ia ba dödöma, irege so khöma wamalua wolo'ö, irege falukha ndra'aga wangorifi andre geu. Enoni sama'ema khöma taroma limö mege, ya'önönö wa'abölö ba fa'atuatua, ena'ö si tedou ia ba wama'ema taroma limö andrö ba zi no banuau ma'afefu. Töra-töra Yehowa Lowalangima ha wa'ebua ma'andrö saohagölö, me no tola tefalua pengukuhan panitia Natal DPC HIMNI Kabupaten Siak 2022 andre. Faduhu dödöma Tua Yesu, wa Ehehau ni'amoni'ö, iada'ö zangatua-ngatua'ö ya'ira, iada'ö zangabölö'ö ya'ira, irege mohalöŵö ira dania ba falukha ira howuhowu me no öŵa'ö. Na mohalöhalöŵö ami ba khögu ba mohalöhalöŵödo ba khömi. Lö mendrua manö göi Yehowa Lowalangi sondrönia'ö ya'aga ba organisasi HIMNI, i'otarai Pak Ketua, ofeta jajaran, faduhu dödöma Tua Yesu, wa mo'alaigö wa'abölö ba fa'atuatua göi. Irege dania tola la'ohe dangama ba zi sökhi ba wanuno, ba wamolakhömi yaugö ba zorugo yaŵa. Dan dengan kehadiran HIMNI ba Kabupaten Siak andre, oi tedou wamati banuau, ba töra-töra oi tedou khöma wa'asara dödö. Me no öŵa'ö wa sökhi na so wa'asara dödö. Yomo ba zi fatalifusö hulö wanikha ba sowui ba gandri Aroni, irege mangele gahe baru. Iada'ö zalua khöma Yehowa Lowalangima, ba töra-töra ni'era'era dödöma ba ginötö si so mifönama. Faduhu dödöma Tua Yesu me no öŵa'ö ba niha, ba tola khöu ya'ugö Lowalangi. Lö mendrua manö göi Yehowa Lowalangima secara khusus, mangandrö ndra'aga salahi zi sambua jemaat andre ba töra-töra zondrönia ba Pak Pendeta, ba ha wa'atoma fefu. Faduhu dödöma Tua Yesu wa ya'ugö zi lö faröi khöra sanono ya'ira, ba halöŵö andrö ba zi no kaoni ya'ira möi enonimö. Me no öŵa'ö howuhowu khögu be'e khömi. Böi nibe'e niha gulidanö ba böi nibe'egu, ba böi ata'u ami, ba böi abu dödömi. Ya'e ndra'aga fefu Yehowa Lowalangima, sorau sorudu ba nahia andre, he ira penasehat, ira ketua-ketua STM, ketua-ketua organisasi, para hamba Tuhan. Faduhu dödöma wa ya'ugö zi lö faröi sondrorogö ya'aga, me no öŵa'ö lö uröi ami, hulö zi lö ama si lö ina, fao-fao ndra'o khömi bongi ba ma'ökhö irugi gamozua götö danö andrö. Ba döimö Yesu no mangandröga, ba zinanö töma fabali ndra'aga ba faduhu dödöma, wa ya'ugö na wamafao irege falukha ndra'aga keluargama, marugi nahiama dania si fao fa'omuso dödö. Ba döi Lowalangi Ama no mangandröga, ba ba döi Nono Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Sama-sama kita katakan, amin. Ya'ahowu fefu. Baik, Bapak, Ibu, dan saudara-saudari kami yang terkasih, demikianlah rangkaian acara kita pada malam hari ini. Terlebih sebelumnya kami ucapkan terima kasih atas segala kehadiran dan dukungan dari Bapak Ibu semua, dan terkhusus kepada Bapak Pendeta serta keluarga besar, dan juga sekaligus Majelis Jemaat GPdI El Shaddai Pinang Sebatang Timur yang sudah memberikan waktu dan tempat kita pada malam hari ini. Sebelum kita berpisah satu sama lain, salam dalam bahasa kita Nias untuk kita semua, Ya'ahowu. Shalom. Salam HIMNI. Satu kita. Salam HIMNI. Satu kita bisa. Salam HIMNI. Satu kita bisa. Tuhan Yesus memberkati. Kita bisa. Oke, kita mau.